binang ni punili tum ke kroidun de thi babang ke pini yarni ili tum che thek long lo je kar biang long along ke kisung tin sitame emit hang kar biarat ke do dim sia kisung du hai project ki tum long ke nang lele ke nang matha nang nei ke ni tum long le ke ni raiji ke nang tum pilo matha nang ji ke ante hala so raiji pune phanang ke jaga teng piniang bong ko pia posi survey pawang aret mate nona la hai nang forest nang toyaret ma lap nanene hat Kerala Chennai Tamil Nadu konane lahai amunit nang toyra ni tum chi ne pen lahai ni tum ke Tamil landa thekhe Puloni Digital News Forum Masai Hemalong PSP aputhak tong sikot pen phirang ke mai ke pha lason si ke dam tang phai kuni ni phai thong kep arni Puloni Digital News Forum Masai Hemalong PSP aputhak tong sikot pen phirang ke mai ke pha pon bangso pherang ke maya long ke pachini pon man tunita nilitum bangso project along chedon dun thek thela pen longli pek pon thek the pusi pachini pon tangte ang tonalam alang litum pherang ke maya long kaning je ponalam the pen le ang ton pen arjupon xina news report public tv karbi anglo aprang si pining we apor ke do apor sitame nangle tum media bitung dumhan dak nangle tum methang asai hemalong Puloni kopila digital news forum dak nangle tum asai hemalong na chop nili tum kebang pen nangle tum na chitong lon theka pot nangle tum hana keru piparlo lapen pining we kopi posin nili tum labang so media athengno kebang nang kok ma pulotangte pini mande ke dam tangar ni anpen sitame dak Puloni constituency arlo la PSP mate palm storage project kibiji tualam mentu pen sinilitum karjulong ma hala swarni penilitum koane je dak la bangke padonang ni la so project bangke dak elitum constituency arlo padonang ni pusinilitum hangtaram bomlo la penke news kadoga be sitame nilitum pi bomlo puwai fit sitame atumi arni ana bangke nilituma along kache theklong bangke akaprek pina je alam bangla son lo company tum banglo company tum ben li chingkilo ni limit hang ma se chingkilo je nang tum kupi fansi dak ke banglo lapen nang tum kupi fansi dak pilar ke bomlo nili arjulo amat si alang tum nang che thanlo je o la ke drone survey pus nili phanang pulo ante la so drone survey kupi phanlo pus nili arjun thu boilo amat si labang ke towar kasemar ji phan pus nili phanang thaklo amat si la so towar kupi phanon de kasemar pus nili puthulo angko rong asor fandet ma mante dak nang tuma ka preka kam na claim fan pusini lipulo ama selang tuma nang pulo lake rong asor fandet kali dak ni tuma ka preka kam na claim fan pen sin la so to war bang na semar pusinang pulo ni lifan ama sin lipudun lo lason pulo tangte nang tumbang nona mara bangke kami claim bang asap so pasang chotha pusi pulo nili ama sin li bangke kado we hala juntu laso project kibiji la torte lang so lang ben lukhi pahar area bang sinili damlo visit damlo nili inwet kali ke dam tum dupik atumi nili tum bang koi so se atum si damlo lapo ake hati mung sango tadolo purong pi sango tadolo son hak si dak atum an bang ke nili tum atumi dam lablo lapen dak nona ceklang donde atum tadolang sit nili tum bang koi so se arat si damlo ama se habu pe nang chiruilo nili phan pilo nai pu bang ke laso towar nangli nang helat veri nangli area kaprek la nilitum area la posin nangli la soto war nang hela very panta nili phanang pulo la pen ke la sona taxi la so project ku people lo binang ni punilitum ke kroidun de thi babang ke pini yarni ilitum che theklong lo je kar biang long along ke kisung tin sitame emit hang kar biarat ke do dim sia kisung do di lasi non sitame la so project jong sinang do kok pulo dangte pini yarni ladak inglong ke do arada tum aphai ko ano ke do ke pini anu tin a political party dum da chinilo je ladak inglonga ke do arada tum ke aphai kom pik tangte no la so project nang bikok pulo tangte la so project long ke kami klem tum bangkon lo ke bangpo dak bang suri ke thompen abad bang suri plipen abad atum siki bang lada anda alang tuma bangke kupilo ladak ke project padonang itum han pilo kahino ladak bojar do po hospital do po school do po pusi nang pulo mati ante la so school ke koma phano ki kimbi poke pini ani council authority ke do tum
CA matum EA matum MP MLA tum jong si aning ke hang kuti la so to war ke ba la so to war school kado ke hospital kim ji system council ar lu si ki dolo ke antela so arong ke piniar ni ladak affected a village ke kon la rong kep so si ki dolo latuma fan people piniar ni pithe khere ke council ar lu si ki dolo la tum pinon pilo adani ambani tum rangwe de ladak hospital kim thek to war kim thek putong latum aning ar lu ke duma council lu si ki do amuni tum angko MP election MLA election MEC election ta total ang sorat puno lukhi pahara rat puno kado kawe longhu arat puno total rongtara arat puno rong tukong arat puno ta lada council lada amaza amithang mithang arong amen pensi voter ID da dolomati just government pensi alang li phane appointment pilok chalo arong ke do vek ke lake rong arat rong asara tum hello ahem phula tum arong do aha war do along le do lasi hela customary ateng pelotang te rong asar la pen rong arat atum hello min aja kong ke dolo sarkari gambura phani to man pingtung te pugali hai seta customary lo teng pen le che thanam plote halason hello lasi alang li tum son alam kaning je bangke alang li tum chini ne dat pote la bangke non pen chini nang po la pen land acquisition alam the non nili ke than pakam je je der son lo seta aport hi ke posi land acquisition kopine ilitum national interest aphan ilitum adet aphan ake me aphan ke claim ji project aphan ake me aphan claim ji pulote longle nang ji pulote kodak longle sinang ji hala daga longle jong lo pulote hala dak ku pipi ki sung do ji hala daga rada tum aphan hala dak ku pia dim lo forest area ma wildlife area ma animal corridors ma elephant corridors ma lahai lang pa me pensi long le bangke acquisition akam bangke claim nang ji non la dak ke long ho rong ta rong tukong tortilang so lahai ha warta forest aise lo forest itala ke reserve forest kali adim ke inglong lo thengpi thengprang dopik lo thengpi thengprang dopik inglong aposi marat mareng ta dak ke dolo teke bongkrui chiyok phakleng ta dak ke dolo si hal hai phanta lang nang ji nang li jong si land acquisition act arona teng pen claim ji pelotang te hala so ek teng pen ke aprang si ke la long le a clearance abang nang li en pa aprang et si hala dak bang ke nang li pa phodam long ji hala dak wildlife a clearance enang helang green tribunal a clearance enang helang pollution control board a clearance enang helang la son thak thak si son kep son in ko a clearance en laba phi hala dak amuni da consent en laba phi si 80% non ke private company tum hansi alang li tum ki PG private company tum sila dak ke claim ji plotang te 80% amuluk hala dak affected amuluk atum a consent alang li tum che don dun dermatik ke la sol la asai bang ke pangcheng long le sita nona bang ke la tum ke pilar ke som copy ne drone survey copy pilone GPS survey bang ke alang li tum claim bom lo se pa claim bom na jong si la son claim bom aron repen rar phan kang check ke therben ta chokji pusi ka matha pen si claim bor ide plotang te alang li tum si hala pham mang ka che tot lo la solam ki jong si mokoda long le rok plote alang li tum che thak do na thai we det po ta sinili tum alang li tum koda long ko son si ke hai nei ma alam ma alang tum na thano elo ta se alang li tum pa claim na seta alang li tum la ke remvek po la pen dak nilitum alang litum ka selam a propose a map ta theglong elo alang litum chini ne der bon nitum theglong elo puta seta nilitum theglong elo la so map bang ke pujang phongar lok nilitum aha war andanang lela la si nilitum ta kroi krelo la pen ladak hoyalom ke do tarabasa hanboka langtereng sentar chapong arat atum antala bang ke akisung phopo la pen la non la tum ke pudamete la non ke kipidun kang tunga tum ta thoi sia hemdo alapen arit ka inglong da do pulo alang li tum chema thalo ne hem thoi do ne biri thoi do ne daksi la so tangka pen hem chikim po gari motor akeme keme chenam po dese ne ka thanga sumselo pusi ka matha sita hai project ki tum long ke nang le ke nang matha nang nei ke ni tum long le ke ni raiji ke nang tum pilo matha nang ji ke pu ante hala so raiji pu ne phanang ke chaka teng pinyang bong ko pia posi survey pawang arat mate nona la hai nang forest nang toyaret ma la nanene hat Kerala Chennai Tamil Nadu konane lahai amunit nang toyra ni tum chi ne pen lahai ne tum ke Tamil lam da thek the
alang tum nang kang kiji hindi ni tum ka ke thak on ji ar leng alam ante ni tum inglong asor phan ke alang tum kopi lo ka ma tha ke lu o aning hang aling paklam nang la tum phan ke pathi nang potong alang tum MP MLA la pen CM atum ke ka ma tha ma lalo ne ki puji alam mang ke nili lokhi para rong asalo lasi neng ve pen nili ke ma tha la son alam lo atumi dikta me alang le tum dak na alang le tum survey ke bang stamen la son sinang pukang nang tum pilo na chini dun ne tum dak thoi si ne tum gute ta me ne tum si dak dolap lo ke ne tum pulo ne towe hata pu jong si la dak jong si la ha project nang biji pu stamen ne tum ta rong asar do hako 1950 peneng an 75 years ke chok ne tum phana rong asar do ne tum phana nang chi kime mati pu sine pu stame alang le tum nang pulo lahai ke MP MLA CM atum ke bang ne ya kamli ne tum committee do ke committee tum long ne tum nang ching kiji ke pu ante ne tum la so committee tum phan ne tum alang tum survey ke bang ne tum ga chong ki dun hot kopia service ke bang lo pu kopi san de la so committee tum nang than kang ke dat lo la sinil tum ning jang je lo ning pung lo pini an ne tum pini an chek lo jon e par er lo la so ka che song along non anta pisi ne tum phan la so alam na non anta nang than dak thak the dat lo nang ke thar nang ke hapta do nang keng nang theng pong ji nang hem nang red JCB pe nang po phuk ap ji non PMAY hem nang pita nang hem la hem ke nang neng ve mat non JCB wan pe nang pa phuk lap ji ampen neng ve mat ne hem ke sar phalo lukhi pahara rong sar phalo non manang sap kang thor ro ta hai ko sabora nang phan pu kupi ro nang thani ya kam me doi ke ante la hai tum tong non council ka sulai lo mal hai tum तुम्हारा बंग पुरो ला बंग la ke sar therong hang rong pubo sar therong hang rong asar barim o kali sar im rong hang alang si atumi nengwe pote pini kon tarik lo la ke bang ta ninga bedala pini 29 la 29 28 27 ajo sar im rong hang ke kopia kam lo ne hem ke bang nang ji la pen ne hem asa bo ne po phan kopia kam lo nang sap kang thor thor da ji polam ke nang sap kang thor thor da ya ta nang chu ye ke polam ke pi lo kan ni je kang nang ji la pen ne hem PMAY nang pi do la ke sar im rong hang le nang ke pi kali la pen सरकार से नांग सरकार नांग जong si सरकार jong song si Dr. Tuliram rong hang mapen MLA Dorsing rong hang lapen MP Omar Singh Tuso lapen netum non khulin homasti netum ke Bida Singh Ingleng MLA jong si latum nang pipe pulten nang pap hoglap na soam nang chi pholapen JCB chogali dampar che wana che ponlap sta netum niningoi stame alangli sarim tuso or sarim rong hang son son nil tum phananga ther nang hem nang prilapji ladak hem nang chi kim long le ne phanang chingki dat matik la pena muka phana keng thengpong ji polam bang ne tum phan pini pena bang bong nil tum long wang sila solam nang pachini vek nang nil tum la sinanga puji सारी नोहां PSI सिक्लेन बम asai bang ke nili chini ne sitame atumi dik nil tum rong siwang alang non mat ke rong asar si chobom lapen dak nili hem akesar tum han ke dam akethan bang ke nili SGB asa kurilong alo nang tum han ke dak pan la nang plung pista un polam si alang kaning je ताकि सारी नोहां के अलग ही लोंगले की दूर ना पुसों दो माला बंग alang li 25 bikha pielo ta ho kon la dak 25 bikha chi jo pidun alo ne ke poisa enlong le ne sitame alang ke ne long le ni ko ne 25 bikha pidat un le nang tum kopi lo pusi pukang lapen atumi dik 27 ani alang tum pilanang SG panha dak hilik nang godani bangla son kaning je kang la son lo hal dak nil tum nil narju poma तो ताकि लबान सो प्रोजेक्ट जोंसी नन बिकॉक पेन लाई तुम करबी आरात किसुम नाइ के चेंग सी के नले तुम पिलक थान पकला दी लबान सो लम जेबु थान ili tumke inglong asode ili tumke hill stripe puse bang government में ताइली तुम आइना का recognize लो लसी तुमके आरोन ताइली तुमके कपरे bang asonra komane hichi ke along ke long ahor mu pensili tumke kardom kardi nane mondir ke dam tho konane lason pule ili tumke ke claim gali ili tumke kachiki ta nature phansi kachiki nature pensi ke reng inglong arlok thengpi thengprang bab bi pensili tumke ke reng haladaksi chutti ki po haladaksi do po haladaksi emhang thek po haladaksi chijang poli tumke lasili tum kachardom kachardi ta arnam punon kachiki ta ili tumke nature phan lasi ili tumke jasemet ke sekar kli rongker chujun pencheng lok rongker chujun lok lo tang te ili tum kar biatum la pena kaprek kaprek hill stripe tum an ke chini lo ili tum inglong si
baba mung kiri dam pudoji lang thelang pong ke teng pudoji rong ke rong om hutala son lo chujuna hutala son lo la pen hala ilitum kichi ke jang hut anta ilitum mabangke necara phan ke kachiki ke kenang sodlo la pen necara phan chiki ke plotangte ilitum alive abangke cheng da chengun e jutta judune la helo ke the nailam lo la pen non ilitum ke secret place do non sok long tara long son hala da ke ilitum kar biatum kar domadim hala da ar long taxi sok aning kan wang da sok wang hala so dim tani tum paklang dam thek aning kan wang ta ame thang si sok arong wang ji ar long taxi la pen a sok the me pik ji la sona dim lok se dak long ni long thom do la pen la so sok the non e ke men lo la sona dim ta do jong si la haya project nang bi kok plot tang te la hai litum secret place ilitum kichi ke jang thiri punon kadok kawe kardom kardia dim punon la hai anta avedet pu non umrong so theklong lo kedi la pen example best example bangke alang litum hospital do po toar develop opul lo Guwahati ke aprang e karbi tum lok si ke dolo aprang develop le ko ke san don e Guwahati develop piglo building ai selo gari motor ai selo kadok kawe luxurious life ang selo hada ke do seta develop adim develop piglo seta karbi tunge non avede asi non dak sok long ta adim mo develop pig po building ai se po gari do pig po seta karbi bang avede pula dakta hala jagirot paper mill long ke karbi arong selo dake rong thom do hala dak karbi arong hala dak paper mill bikok lo paper mill han long le pider lo karbi tum han plung phun lo a paper mill bangke ningkan kwan ningkan thom kep ne pen jut kok lo aveder lo seta la soka akar bi tum han la solong le non chelong le kedi non la so jagirot paper mill dim long ke Karlitang kang burate rangapan ingdeng hini kachike mopon lason si great rock nong nomati constituency ke parlo denarong inglong kiri dingso terangarong amikar Karlitang kang burate rang apan 2 dead anniversary mati ingdeng hini kachike mopon Karlitang kang burate rang kidam tanganing kan surhini ra ingkoi rakethom phaikuni ni phaithong kep surhini ra ingkoi rakethom arnikang sam por phai trok apor malom Karlitang kang burat terang bang so pier the pen che utikang si chomrong me dam juilo alang li pier the dodun boma hot mate reng te ka hot asomara phan kimisen sen asai angdeng thantikang Karlitang kang burat terang la pen achor ka sangrong hang pi latum bang ni che pachor det pen asomar bang pli chopa the pon longlo arlo so inut pinso bangki thom lasi piniarni phaikuni ni phaithong kep surihini ra ingkoi rapho Karlitang kang burate rang chomrong mi kepa dodun long pami ji aphan lapen aning keparong wer ji aphan pining pen ingdeng hini kachike mopon denarong pen nilituma pherangke arun terang nang kilo berta news report public tv Karbi Anglong Francis Kardom Pajal Igla Karbi Anglong news lapen public tv Karbi Anglong kelang ber arat an phantam pasi pini niliham asai bangke nilipo yotipen kachi warni la lagi November thongkep mate aikuni thongkep surhinira koi rapo pasi pini arni bangke nilipo yotipen kachi warni la tera mo chawai arni la pasi nilipo amna ke temperatura pasi nilipo apan anso se akar jong chomrong bi kapad duno pameji pan apen aning parong verji pan pini arni yotipen kachi warni pasi leto temsi cengwa cing sai pen nilipo apa cakap cikimbo asai den kon la pasi letom alang lipan pirthe de bomot pesame cinghon o lapen alang li misen asai angdei tamen than pon bo lapen alang li pirthe de bomot tame dilitum apan misen sen asai angdei than pon bo lapen alang lipan mate nilipo kamra terang pirthe de bomot litum apan isi kemisan asai nang klempon late rabor mati deba karong tamni erong di mangke na 1 kilo pesom ni tum tamme taso rabor mati deba erong ni kan si bile tum tamme masap so ke awal sai langpon la dasi dili pu apan anso se
trong lòng mi kapan tu nong pa meji pan ni tum pini bangke kaci temu asai deng pon lah ni pai da pen ni po seperti tap com asamar ke sepen sebang atau kalau so jo asik pini ani bangke thai pini thong kep nanti November 30 ani lo asik pini ani bangke ni po apang trong lòng mi trong lòng su kapan tu nong ver je pan da pen ni parang ver je pan sik pini kaci temu asai deng pon lah asik pini asai deng bangke ni po pan dan si pini bangke asai deng pon calo ada Harbara rong phara rong ariso ijang atum chingrom ponsi towar ki pang thai asai ki deng pon dena rong a hithi adung het ke do harbara rong phara rong riso ijang atum a hin pen patir pi ponsi kilometer isi sose ajaga towar ariri penang an kangram thek ponlong si pini phai kunia chiklo ni phai thongkep arni ke pang thera sai deng ponsi towar pi ariri thengpia klim ke epon ji aphan chisik chidang pon pusi nilitum pherang ke pen bertanang palipon rong ro balong ri soi jangatum ke claim ke dam pen chenglo pangri pangdon an parta loki charli anathu kapaprang dunang ji along penang an arpudo lason si isi arong chukim det lo pulote klengdon kleng sarpo arpu chipek pon det aphit rong along ke chari kachalon pon aron penang anarni pentami chari pon lo lason sin tena rong hithi adung het ke do harbara rong phara rong kleng sarpo biju rong hang lapen klengdon baisong kiling atum pen chari pon bang thongke brisoi jang atum pen ason ason sai ke claim ke dam pon asoni pini ni phai thongke arni ke pang thera sai arni sia pharman dengpon dena rong pen ni lituma pherang ke arun terang nang kilo berta news report public tv karbi anglong Ini tumla harbara rong parong ni tumla riso jang pen ni tum cipatik sila ni tumla ke pang thera sai deng pon lo dan ni tumla rong nak ke par lo kilometer si suse shot bang dui la so rong ban ni tumla pon la gari kerek atum tami accident do ti la si la so pen ni tumla riso jang pen matha pon la so bang klem pon lote mesan ni pun itu matha pon si la bang so sai bang deng pon lo ke pantang ten te ni tumla thengpi arong e pon ni se matha pon thengpi arong para rong parang riso yang apai bang ke bang thong ke prap ko bang dui ini ni kwana farman lo claim ban ni tumla tang tetik bang ni tumla la bang so sai bang deng pon ni se matha pon kidam ta ning kan la pusona sai claim pon ma dap ta ni kan bang ke aprang tumang ko son ni ta thengnong de ta non ni tuma au ve bang don si e cheng pon na cheng pon na de towar bang mi phun ke mesan tuar ni bang mesan